Jæja, það fer að líða jólum. Ég er komin hérna á leikskólan Tjarnarskóg á Egilsstöðum á deildina Lund og við ætlum aðeins að fá að fylgjast með krökkunum hérna föndra fyrir jólin. Það var mjög skemmtileg jólastemning á deildinni þegar okkur bar að garði. Krakkarnir voru spenntir fyrir því að fá að koma í sjónvarpinu og kennarinn þeirra, Birna Sigurbjörnsdóttir, var búin að undirbúa jólaföndrið fyrir þau. Hvað eru þið að föndra hérna? Við erum bara að dúlla okkur svona að mála köngla til að setja jólatrið þegar kemur að því. Það styttist alltaf. Já, eru krakkarnir orðin spennt fyrir jólun? Já, það er alltaf spenningur í kringu jólin. Mikið að gera í skólanum, leikskólanum og líka heima. En þeir eru ótrúlega duglega að fara í gegnum enn tíma samt. Já, þetta er oft löng bið. Já, þetta er oft löng bið. Er svona skemmtileg stemning hérna hjá okkur á stofunni? Já, mjög skemmtileg. Hérna bökum við piparkökur og hérna föndruðum við foreldrum og hérna skreytum við jólatrí og skreytum deildina okkar. Við búum til jólagjöf handa pappa og mömmu. Það má ekki segja hvað það er. Nei, það má ekki segja. Leyndó. Svo lesa, það er ýmislegt bralla. Já, Vigni minn. Já, fyrirgeðu. Já, hún er já, þú afturlega. Ég er að trufla jólaföndrið. Já. Hérna Vigni minn, þú ert mættur. Serðu, við ætlum að mála svona svolítið vel og setja glimmer. Steinu, hvað ertu að búa til? Kynlífi. Er þetta svona, köngull til þess að setja á jólatré eða? Já. Hvað ertu að setja á köngulinn? Glimmi máling. Artur Nóel, hvað ert þú að búa til? Dunna. Þú mátt gera tvær. Finnst þið gaman að mála? Já. Er gaman á leikskólanum? Já. Þú mátt gera betur. Langar þig að fá eitthvað skemmtilegt í jólagjöf? Já. Hvað langar þið mest í? Æsileg. Þetta er annan, viltu bara þú þér? Dunna. Pappa dubbi. Já. Þau eru mjög iðin við verkið, séu. Já. Þeim finnst gaman að skapa. Alveg þó að sé ekki flóki verkefni, þeim finnst rosalega gaman að skapa. Og við erum svolítið duglega að skapa hérna. Eins og sjáum bara á veggjónum og svona, þá er virkilega mikil sköpun í gangi. Já. Ég veit þetta í dögju. Ég skal bara segja þér, þú gerir bara alla hringin, sérðu. Hérna megin líka, þá getur þú fengið glimmer. Og settu málningupensilin. Flott, svona. Það er hægt það núna. Nei, ég ætla að þetta það bróðir. Andabróðinu. Finnst þið gaman að föndra svona fyrir jólin? Hvað langar þið að fá að hengja þetta á jólatréð heima hjá þér? Hvað finnst þér skemmtilegast við jólin? Flott, Steini. Leika. Að lita? Ertu núna hæg? Hvað ætlar að lita núna jólin? Bara þú hendurna með Margréti og láta Margréti á sunduna. Hvað líka mamma og pappa. Hvar fáið þið hugmyndir að svona sköpunarverkefnum fyrir krakkana? Við sækjum það á neti og svo er þetta bara, svo er nefnilega, þetta er alltaf ný og ný börn. Svo að við getum alveg festið gamla líka bara því það er alltaf vinsælt. Þannig að óþarf að finna upp Þetta er ekki nýjufinning að mála köngla. Það er ekki alltaf að finna upp hjólið. Nei, það kemur vel út og þeim finnst þetta skemmtilegt verkefni. Þetta er týnt út í náttúrunni fyrst. Já. Þú er að mála allar hringin Vignilega, hérna megin líka. Það er málingu hjá Artur. Þetta er alltaf gaman að skapa. Bara þið sjálfa tína könglana? Já, við gerum það. Það er svo mikið að trjám hérna. Við erum alltaf að fara í vettvangsferðir og tínum köngla. Og alls konar efni við. Við sóttum okkur greinar til að skreyta aðeins deildina, drógum það hérna eftir okkur heim. Við erum bara nokkuð sátt með þetta. Og krakkarnir hafa búið til þess að þetta skraut hana? Já, þetta er svona tré. Fyrst sóttum við laufblöðin og þurrkuðum þau og máluðum svona tré í greinina til að byrja með. Þetta er ekki flókið verkefni en það er skemmtilegt samt. Finnst það mikið gaman að svona þegar þetta er tilbúið að sjá hvað kemur út af því? Já, útkoman alltaf skemmtileg, jú. Hvað er þú að búa til? Er þetta jólaskraut? Hlakka þið til jólana? Já. Hvað finnst þið skemmtilegast við jólin? Það veit. Heldur nokkuð að fá að pakka? Já. Hvað verður í pakkanum heldur þau?
ekki. En finnst þið gaman að opna pakka? Já. En mamma og pabbi, eru þau líka spenntur í jólunum? Já. Við gátum nú ekki farið án þess að syngja eitt jólalag og kveðja kurteislega. Þá kom